Ewōr juon series ña ij jinoe. Im series in ej title in Jeḷāḷọkjeṇ im Mālōtlōt. Ilo aolepen iien eo kōm ar vacation, eḷap an Irooj kōnono ñan eō kōn jeḷāḷọkjeṇ. Im iar jino aō research kōn jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt. Riiti naan kein an Anij. Im kajjitōk eo ej itok ñan eō, bōlen etan ad kalimjeke im ad kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kein ruo. Naan kein ruo rej juon wōt. Ej jenolọk jipeeḷ er. Maroñ ba oktak eo in. Bōtaab erro jerbal wōt ñan juon wōt wōn. Bōtaab elōñ jet area ko jej kōjenolọk erro jān doon. Ak aoleperro, erro juon wōt. Title eo ña iar title tok ñan kōjeañ ilo jọteen in, ej Jeḷāḷọkjeṇ im Mālōtlōt. Laḷ in emaroñ in oktak an kōmeḷeḷeik jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Im naan kein ruo, jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, bwe Baibōḷ ej kōmeḷeḷeik kōj ilo juon wāween eo ejiṃwe. Im ña iar keidi ñan kalimjek meaning eo an jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt. Im keidi ilo wāween an laḷ in katakin armej. Im ij lo ke an over ad jeḷā ilo laḷ in ilo ad katak jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ej etal im waḷọk jekjekin. An example. Enañin ke ewōr ri mālōtlōt eṇ kwaar lo an ilọk im joḷọk 8 iiō ilo jikin jikuuḷ im kōṃṃani, itok rọọltok im kōṃṃani jet wāween ko me kwōjjab tōmak bwe enaaj kar kōṃṃani. Kwōjjab tōmak ke enaaj kar men ko kein ej kōṃṃani. Enañin ke ekar wōr juon men, juon armej eo me kwōj lo ke ejeḷā ke ebōd, ak eḷak kar wōnṃaanḷọk wōt in kōṃṃane. Ta eo ej kwaḷọk ñan kōjro? Ej kwaḷọk kadkadin jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt. Ilo area ta? Ilo area ko kōjro ej kalimjeki. Ewōr jilu men ko ña iar bōktok bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im bwe Baibōḷ ej kōmeḷeḷeik kōj ilo juon wāween eo ejiṃwe. Im nōṃba 1, ta ko im remaroñ in kwaḷọk. Ta ko im remaroñ in kwaḷọk ñan kōj jekjekin jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ta ko remaroñ in kwaḷọk? Ñe kōjro naaj kalimjek kōjro, kwōmaroñ deḷọñ ilowaan juon ruum im diwōjtok oktak kōḷar in nuknuk eo aṃ. Ilju kwō deḷọñ im bar rọọltok ebar oktak kōḷar. Men ko remaroñ in kwaḷọk jekjekin. Wōn kwe? Jet iien kōn ad imminene ejjab oktak kōḷar. Amen. Im kiiō jān kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ, jān bōklōkōt eo aṃ, kiiō jino an kick in, im jino an wūnoujdik wōj ñan eok ṃōṃa. Eḷak kar nuknuk ko kar eḷak kar kōṇaki. Kiin eḷak itok bōklōkōt eo aṃ im eddoḷọk aṃ bōk, kwō ba, ear jab tutu. Juon de wiik. Ta eo ej pijaiki? Ej pijaiki men kein ruo. Im ñan ej lukkuun tōtake. Ta eo ej kwaḷọk jekjekin mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ? Nōṃba 1, yokwe. Yokwe ej men eo ej kōjjedmatmate ñe kwe kwōjeḷāḷọkjeṇ ak kwōtano. Imaroñ ke ba men in? Iban joḷọk aō bōd. Nōṃba 1 ej yokwe. Ebajjeet kōnke bok in Korint, 1 Korint 13 jebta im 2 eoon ej ba, meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, ak ejjeḷọk yokwe, ejjeḷọk tokja. Kwōmaroñ ke in jeḷāḷọkjeṇ diwōjtok jān jikuuḷ ko reutiej im kwaḷọk ke eṃōj aṃ bōk jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Im kwaḷọk ñan kōm ke, o, ña ijeḷā kōṃṃane, aet, kwōmaroñ in jeḷā kōṃṃane. Im enaaj waḷọk wāween aṃ jeḷā, enaaj waḷọk etke, ewi wāween aṃ jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane, kōnke kōmij lo an waḷọk jekjekin. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Ñe enaaj bōd aṃ kōjerbale, enaaj waḷọk jekjekin aṃ kar eñtaan ralitōk iiō. Im ta eo armej renaaj kalimjek eok, renaaj ba ṃōk, ri jajeḷọkjeṇ. Amen. Amen. Jeḷāḷọkjeṇ ke men in ñe kien ej ba ñan kōjro ṃōk kōjro en mask? Jeḷāḷọkjeṇ ke men in ke kien ej ba ṃōk jen kōjparok e, bwe en jab eddekḷọk men in im ḷapḷọk pandemic in ilo Springdale, Arkansas, ak ilo state ko jet? Ej ke jeḷāḷọkjeṇ? Aet, kwōmaroñ in kijeḷọk kōnke kwōj breathe in im breathe out oxygen eo aṃ make. Eapañ. Bwe kōjro naaj ita ke ilaḷ in kōjro ej pād ie, eapañ. Ej ke idajoñjoñ eok bwe kwōn kōṃṃani men ko reṃṃan bwe kwōn pojak ñan ijo me ear kalliṃur im ba, ij ilọk in kalōk juon iṃō mansion. Oxygen eo ie ejjab āinwōt oxygen eo ilo Hawaii. Im jej ba ṃōk, oh, Hawaii is beautiful. Hawaii is paradise. No, just commercial of heaven. Amen. Kwōmaroñ ke in jeḷāḷọkjeṇ? Yokwe ej kwaḷọk jekjekin juon eo emālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Ebajjeet, ña imaroñ itok im kwaḷọk naan ko, naan in mālōtlōt im rọọl ñan kapijuknen im ṃan family ṇa, ijeḷāḷọkjeṇ ke? Imaroñ itok im kōṃṃane ta imaroñ kōṃṃane ṃōṃ, o, ña, im armej rej lukkuun admire eō im ba ṃōk ḷeeṇ elukkuun brilliant, jerbal kein an elukkuun ḷap an. Man. Juon eṇ eṃṃaan. Im rọọl ñan kapijuknen eo an, im kabwebweik ajri ro nejin. Yokwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar eoon 5. 1 Korint 13 jebta eoon 5. Yokwe ejjab kōṃṃani men ko rejekkar. Amen. Kwō kōṇaan ke riiti ṃaanḷọk im kaḷapḷọk? Amen. Elōkḷọk ñan 1 Korint 13 jebta. Ak ñe eṃōj aṃ loe, 13 jebta. Jen ṃōk lale ṃōk. Ej ba yokwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar. Ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make. Ejjab illulu. O, armej eo me elōñ an degree ṇe ej deḷọñtok. Armej, baaṃle ṇe aṃ rej lukkuun ta, rej lukkuun kwaḷọk ṃōṃ, o, daddy ke elukkuun elōñ an degree, elōñ an doctor degree, eṃōj an diwōjḷọk jān college. Im ḷak deḷọñ ilo kapijuknen ṇe an. Illu wōt ke eba, ita men eo, ita men eo, kwe ita. Kōṇaan ke bar roñḷọk wōt, iọkwe ejjab pāl in bōro. Iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi. Ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ elukkuun serious men in. Ebajjeet kōnke kwōmaroñ kōnnaan wōt ej ba, wow. Kūr kabuñ, kūr kabuñ. Meḷeḷein jajeḷọkjeṇ. Kōn ta? Kōn naan ko an. Kōn kōṃṃan ko an. Iọkwe ejjab ebbeer. Eban jako an tōmak im kōjatdikdik im kijenmej. Ṃōttan eo kein kajilu ej ba ijin, ej ba, ia eo mālōtlōt ej itok jāne? Kajjitōk eo in. Ḷōtaan ke kwōj ba mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ, ia eo ej itok jāne? Ewōr roñjake. Kwōpojak ke in roñjake? Jemes 3 jebta im 17 eoon. Ej ba ṃokta, ṃoktata, mālōtlōt ej jān lañ. Ej erreo. Im ej barāinwōt jokane, im ineeṃṃan, im jouj. Eobrak kōn tūriaṃo. Im ej kalle jerbal ko reṃṃan. Ejjeḷọk kalijekḷọk. Im jeḷā ṃoṇ ippān. Amen. Ṃōttan eo kein karuo. Iuṃwin nōṃba 3. Ewi wāween an waḷọk, ewi wāween an kōjjermatmate eok ke kwōjeḷāḷọkjeṇ kab kwōmālōtlōt? Nōṃba 1, nōṃba 2 ej jeraaṃṃan. Jabōn Kōnnaan 3 jebta 13 ñan 18 ej kwaḷọk ijin ej ba ṃōṇōṇō eo ej bōk jeḷā, ak eṃōṇōṇō eo ej bōk jeḷāḷọkjeṇ. Im ewōr an mālōtlōt. Jemaroñ, jeraaṃṃan ko kwōj lo jān men kein eḷapḷọk jān jeraaṃṃan ko kwōnaaj loi jān silver. Ej lolo ṃani a ejjab arōki. Meñe ej itok ṃani im diwōjḷọk ṃani ejjab arōki. Amen. Eḷak ejjeḷọk ejokane. Eineeṃṃan. Amen. Lōñ iiō ko remootḷọk, rikaki Pete ej ba ear jiroñ tok im, etke rejjab kōḷḷā oṇeaṃ? Ta kwe slave ke? Jet iien ij jar ilo būruō kōn an ṇe dekā in epepen ko. Ñe ij complain tok ñan e ij jino al, dekā in epepen ko. 15 eoon ej ba jeḷāḷọkjeṇ eo aorōkḷọk jān dekā ko raorōk. Ejjeḷọk men eṇ eaorōk ippaṃ jemaroñ in keidi ippān. 16, jeḷāḷọkjeṇ enaaj kōṃṃan bwe en aetok aṃ mour. Jeḷāḷọkjeṇ enaaj kōṃṃan bwe en aetok arro mour. Ke raar ba koṃwin quarantine koṃ, a ij jañin itoitak. Ebajjeet, ak ṃae. Amen. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ, ij kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ. Aet, ña ikōṇaan pijitḷọk ro, ikōṇaan pijit er, ikōṇaan bwebwenato ippān ro, eto aō jab bwebwenato ippāer. Ak ña ij aikuj in kōjerbal jeḷāḷọkjeṇ. Amen. Jet raṇe rej ba ṃōk, kwō positive. Kōn aer jajeḷọkjeṇ rej jook in positive. Ekwe negative wōt bwe kwōj positive. Ak ta eo kwōnaaj ba? Ejjeḷọk men eṇ kwōnaaj ba. Amen. Emaat aṃ naan kadede. Ej ba im barāinwōt bwe kwōn ṃweiie bwe armej ren kautiej eok. Jeḷāḷọkjeṇ emaroñ kōṃṃan bwe mour eo aṃ en ṃōṇōṇō im tōl eok bwe kwōn jokane. Amen. Ña ij ba amen. Point number 2. Ej ba wāween rot eo emaroñ in kwaḷọk ke ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ ippān juon armej? Wāween rot eo emaroñ in kwaḷọk ke ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt ippān juon armej? Eñin lale ṃōk. Wāween mour, nōṃba 1. Wāween mour. Wāween mour. Lōta e, ej ba mour emaroñ in kwaḷọk wōn kwe. Ebajjeet, epojoj? 5 jebta, 15 ñan 17 ej ba, innām koṃwin kanooj in lale wāween ami mour. Koṃwin jab mour āinwōt armej ri jajeḷọkjeṇ. Ña ij bar riiti bwe āinwōt kwōj jab encourage, bōlen kwō lukkuun offended kōn ta in ij ba. Ejjab aō naan kein, an Anij, ej ba ijin, ej ba innām koṃwin kanooj in lale wāween ami mour, koṃwin jab mour āinwōt an ri jajeḷọkjeṇ, an armej ri jajeḷọkjeṇ. A koṃwin mour āinwōt armej ri jeḷāḷọkjeṇ. Koṃwin kōjparok iien ko reṃṃan otemjej koṃij loi. Kōnke raan kein rej raan ko renana. Innām koṃwin jab bwebwe, a koṃwin pukot men ko Irooj ekōṇaan bwe koṃwin kōṃṃani. Amen. Ña in kōmeḷeḷeik naan in bwe emaroñ eddo ilo aṃ, naan in bwebwe. Mour ej kwaḷọk jekjekin wōn kwe. Ñe kwō jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, ak kwō bwebwe. Amen. Ebajjeet kōnke juon eo me eudede kōḷmānḷọkjeṇ eo, ej jorrāān kōḷmānḷọkjeṇ, eñtok kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Juon eo eñtok kōḷmānḷọkjeṇ eo an, ej armej eo me ejaje ta ej kōṃṃane. Amen. Amen. Ke iar pād ilo kalbuuj, raar kadeḷọñtok juon likao. Ear oktak kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Ña iban ba bwebwe. Ak ear oktak kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Im joñan an kar ḷein oktak kōḷmānḷọkjeṇ eo an, ña ijaje ñe wa ko raar leḷọk ñan e, ak ear etal im make ṃōñā kopij ko an make. Ewōr jet ekōṇaan rọọl im jālele jọteen in. Ijeḷā kwōj ettōñ. Ña ijeḷā. Bwe kwō jeḷā ke kwō ban kōnke kwō jeḷāḷọkjeṇ. Eṃōj ña eo ña ij karreoiki jeḷ ko. Rej ba ṃae etal im karreoiki ḷein. Ij ba ṃōk, karreoiki juon eo me etōn kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Eñin ej bwebwe. Bwebwe ej armej ro me rejeḷā ke enana rej kōṃṃane. Rejeḷā ke ejjab jiṃwe, ak rej wōnṃaanḷọk wōt in kōṃṃani men ko me rejeḷā ke ejjab jiṃwe. Rejeḷā ke rejjab aikuj ṃōñā men ko rej ṃōñā, ak rej wōnṃaanḷọk wōt. Rejeḷā ke rej aikuj in kōṇak mask ko im itoitak, ak reḷak kar kōṃṃane ta ko rej kōṃṃani. Elōñ, ilo ippād armej, elōñ superman and superwoman ilo kōḷmānḷọkjeṇ. O, iban nañinmej. Eḷaptata ñan kōjeañ ri Kristian. E? O, Anij ippa. Bwe naan kein an rej ba ta? Pokake eṃṃan jar, ñe kwōn etal im jar ak kwōjjab pokake eṃṃan ke? Im tok ba Anij ippaṃ ḷak bwe kwō pād ilo hospital kōnke corona. Ej jeḷāḷọkjeṇ ke jajeḷọkjeṇ? Jajeḷọkjeṇ. Amen. Ro ilo online, ña in roñ aṃ ba amen. Koṃṃool. Jabōn Kōnnaan, 12 jebta im 15 eoon. Ej ba armej rejeḷāḷọkjeṇ rej ḷōmṇak bwe rejiṃwe. Ak armej ro rejajeḷọkjeṇ rej ḷōmṇak bwe rejiṃwe iien otemjej. Ak ro rijeḷāḷọkjeṇ rej eọroñ naan in kapilōk. Bingo. Amen. Amen. Wōn eo ej kakapilōklōk kōjro? Wōn eo ej kakapilōklōk kōjro ilo iien in me kōjro bar kar pād ilo iien in? Kōjro bar kar jiljino ne apart jān ro me kōjro ej iọkwe er ilo tōre in. Kōjro bar kar quarantine kōjro ilo kapijuknen ilo tōre in. Ta eo ña ij kajjioñ in ba ñan eok ro jeiū im jatū? Ej lukkuun kaalikkar ijin bwe rej kapilōk kōj bwe jen jab kōṃṃani ta ko jej jab aikuj in kōṃṃani. Rej kapilōk kōj bwe jen kōṃṃani ta ko me jej jab aikuj in kōṃṃani. Ña ij tōmak bwe ñe kōjwōj enaaj jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt, corona in enaaj etale jān Amerika in. Kōn an lōñ kain armej rej ba er kakijoñjoñ er. Eḷaptata ñan kōjeañ. Ṃañ ro, Buddha ro, erro ej roñjake. Ak ri Kristian ro me rej ba ṃae, o, ña ij jab tōmak ilo ta ko rikaki ro me rej ba. Kajjojo elōñ aer tōmak. Ear call tok juon iaan rikaki ro im ba ñan e ṃae, kwōn lale online. Armej rein rej lukkuun tōmak, ej. Kwōn etale jān men in. Bwe eñin tōmak eo aer. Eñin men eo rekōṇaan kōṃṃane. Im ña iban itōn kōnono kōn bar juon eklejia. Ij kōnono ñan aolepen eklejia kein an KC. Jouj im kōṃṃane ilo jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Bwe en ejjeḷọk armej ilo King Chapel en pou ilo nañinmej in. Im ñe kwōnaaj pou ilo nañinmej in, kōnke kwōj jab pokake. Amen. Jabōn Kōnnaan 10 jebta 23 eoon. Ro ri mālōtlōt rej pojak iien otemjej bwe ren pukot, bōktok katak. Pukot katak joḷọk bōd. Ro ri mālōtlōt rej pojak iien otemjej bwe ren bōk katak. Amen. Rej pojak in bōk katak. Point nōṃba 3. Im āliktata. Ewi wāween bwe in apply jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo ña? Ewi wāween? Nōṃba 1, kwō kōṇaan ke jeḷā, ej jar im kajjitōk. Ebajjeet kōnke kajjitōk ilo 7, 7, 7 ilo bok in Matu ej ba kajjitōk im enaaj lewōj, kaḷḷaḷḷaḷ im enaaj peḷḷọk ñan eok. Kappukot im kwōnaaj loe. Amen. Jar, Jemes 1:5. Ak eḷaññe ewōr iaami elikjab ilo mālōtlōt, en jar ñan Anij, eo enaaj leḷọk ñan e, bwe Anij eṃool im jouj ñan aolep. Ej baj nana ñe kwōj itok im jar im ba Irooj, letok ñan eō jeḷāḷọkjeṇ. Im rej ba ṃae, a limen eṇ ilo ICU. Ita? Ekorona. Ak ear kajjitōk jeḷāḷọkjeṇ. Ekwe Anij eo kwaar kajjitōk ippān eriab. Ak ñe kwōnaaj kajjitōk ippān Anij, ej ba eḷaññe ewōr iaami ej likjab ilo mālōtlōt, en jar ñan Anij. Anij eo eṃool. Anij enaaj lewōj ñan eok jeḷāḷọkjeṇ. Etiljek kab ṃool. Keememej bwe Anij ejako ijin. Spiritually, he's here. Kwō jab loe naturally. Ilo kanniōk kwō jab lo Anij. A ilo iien eo kwōj kajjitōk, ej ba ṃae, kōṃṃane ṃōk. Amen. Eṃōj ke aṃ kar bōktok ajri eo nejiṃ ke ej dik, im jino aṃ kōṃṃan bwe en etetal? Im kwōj kajutake im ba ṃae etetal, im ej jab etetal. Im bar kajutake im ṃae etetal, im ej jab etetal. Im 3 minit jān iien kwōj ba bar jutak im ba en etetal, im ej joṃaanḷọk juon ne, Kōkāāl, joñan aṃ ṃōṇōṇō, kokāāllikḷọk jāne, eoktak im eḷḷọkḷọk bōran. Kōn aṃ ṃōṇōṇō ke, kōnke ej wōk. Ejja āinwōt ñe kwōj kajjitōk ippān Anij, Anij ej ba ṃōk ededeḷọk. Ededeḷọk aō kōṃṃane, wōn eo ej aikuj act as on earth. Kōjro ej aikuj eṃṃakūt in kōṃṃane ta eo kōjro jar kake. Amen. Kōjro jab aikuj in ba ṃōk, o, ña in kōttān an Irooj kōnono ñan eō bwe etto ke ear kōnono ñan eok. Point nōṃba 3 iuṃwin nōṃba 2. Nōṃba 1. Nōṃba 2, ineeṃṃan. Ewi wāween aṃ apply e jeḷāḷọkjeṇ ilo kwe? Nōṃba 1, ej jar. Nōṃba 2, ej ineeṃṃan. Amen. Ineeṃṃan. Jabōn Kōnnaan 17 jebta 27 kab 28 eoon ej ba, juon eo ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān, ejjab kōṇaan, ejjab A juon eo ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān, ejjab kōnnaan iien otemjej. Juon armej eo eineeṃṃan, ejeḷā kōḷmānḷọkjeṇ. Aet, eḷaññe juon ri bwebwe ejjab ikōñ wōt im jab kōnnaan, innām armej remaroñ in ḷōmṇak bwe ej juon ri mālōtlōt. Keememej bwe eoon in ej ad itok ilo bwijin kain wāween, ṃwiañ ko ej itok ie. Im kōjparok eok jān ta in eoon in ej ba. Amen. Amen. Ineeṃṃan. Juon eo ewōr jeḷāḷọkjeṇ ippān, ejjab armej rot eṇ me ekōṇaan kōnnaan an, ejjeḷọk unin kōnnaan. Ñe ewōr unin aṃ kōnono, kōnono. Ñe ejjeḷọk unin, jab ba. Amen. Amen. Āinwōt aṃ lo news kaṇe ilo Facebook im ḷamōj, ḷak kaḷapḷọk. Rej ba kwaar kajjitōk ia? A kwaar roñ ia? O, ilo Facebook. Eṃōj rikaki Westin ej lukkuun ḷōṃaan nōbar ilowaan ṃwiin. A rej ilo Facebook im rej call tok im ba, rikaki, ṃool ke eṃōj an jako Westin ke? Iba ia eṇ kwōj bōk jāne? Jān Facebook. Iba Westin ta eo ej nōbar. Amen. Amen. Ineeṃṃan. Rej ba tok juon men, kiiō lọjilñōṃ jāne. Amen. Ṃae iien kwō loe. Eṃōṇōṇō eo ej ta? Lo jān eo ej. Nōṃba 3. Nōṃba 2, nōṃba 3, naan eo an Kraist. Ewi wāween apply e jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt? Kōṃṃan bwe naan eo en pād. Aṃ naan jaar likūt ilo būruōṃ bwe kwōn jab ta bōd ṇae Anij. Kolosse 3 jebta 16 eoon ej ba naan eo an Kraist im aorōk eo an en kobrak būruōmi. Koṃwin katakin im kauwe doon ilo mālōtlōt otemjej. Koṃwin al kōn Sam ko, al al in nōbar ko, im al ko rekwōjarjar. Koṃwin al ñan Anij kōn būruon kaṃṃoolol. Wōn in ej kōṃṃane? Ri jeḷāḷọkjeṇ. Luk 21 im 25. Kōnke inaaj lewōj naan in mālōtlōt, innām ri kōjdat ro ami reban juṃae ak kaarmejjete men ko koṃ naaj ba. Ewōr juon kiiō revise ñan eok. Jab, ñe enaaj itok juon negative im ba ñan eok im ba, o, men eo, men eo, men eo, jab inepata. Ebajjeet kōnke ñe ewōr jet news ko kwōj roñ, jab inepata. Ebajjeet kōnke ewōr juon revise ñan eok. Ri jeḷāḷọkjeṇ rejeḷā dāpij aer illu. Ri jeḷāḷọkjeṇ rejeḷā dāpij aer kōḷmānḷọkjeṇ. Amen. Amen. Kwōmaroñ jutak ijo koṃij pād ie. Leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Aiboojoj ñan etaṃ. O, aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O, aiboojoj. O, aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool. O nōbar etaṃ, nōbar etaṃ. Koṃṃool kōn naan kein aṃ. Ña ij jar bwe Irooj, jimeeṇ in naan in ilo būruōm. Ilo etan Jisōs. Ña ij jar bwe naan in en ṃōk ilo būruōm. O ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōnke kwō juon Anij eo emour. Ij kajjitōk ippaṃ bwe Irooj kwōn seal-i naan in. Aolep ro raar roñ Irooj Anij renaaj roñ im meḷeḷe im jeḷā.